Saludi e bene agataus in Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oindii mèrcuris cincu de su mesi de Idas, bieus ita acuntèssiri. Continuidadi a istrinna, Paschixedda acanta de is eletzionis parrit finas prus bona e bella. S'assessori regionali a is trasportus, Carlo Careddu, Lompiri po asseliai is chèscias de custas diris passadas a pitzus de sa continuidadi territoriali e de is istrobus chi depint sufriri is sardus disterraus oru a is festas. Genti meda intre custus iant pesau sa bètia insoru dae Facebook, chescendi un'istòria chi si ndi perlongat de diora meda chene acabu e chene solutzioni. Ma lompiri Careddu e antis de totu sutalìneat s'ispecialidadi de su chi acuntessit. Is prenotatzionis funt crescendi a su prus e prus e po custu sa Regioni at traballau po un'ismànniu de is possibilidadis de biàgiu. Ònnia trata de continuidadi territoriali at a essi ismanniada. Alitalia crescit is poltronas de su cincuantadus po centu, Air Italy giai de su sissanta e Blue Air chi traballat intre S'Alighera e Roma at a lompi unu cuindixi po centu in prus. S'amministratzioni regionali in prus aguantat sa possibilidadi chi atrus bòlidus puru iant a podit essi aciuntus. Agitòriu slot machine, is piciocus de Igrèsias ci fuliant su dinari me in is machinetas, funt a millas e medas intre insoru funt arranguaus a sa dipendèntzia patològica, una tragèdia sociali chi abisòngiat de fainas didicadas cun firmesa a sa chistioni, che tirai licèntzias po is salas de giogu noas e s'acurciamentu de is salas chi giai ddoi funt. Custu est s'arrexonu de Giorgio Madeddu, responsàbili de s'assòciu Amici della Vita, chi averat a pitzus de s'acuntèssia. De is istùdius fatus, sa ludopatia est unu fenòmenu ispratzinau in totu s'argiola. No intre de is làcanas de sa citadi sceti e a s'ispissu is piciocus, vìtimas de sa patologia, acumpàngiant custa dipendentza cun cussa de s'alcol, droga o psicofarmus e a bortas meda funt personas chi sufrint de depressioni o atrus istrobus de sa personalidadi. Cunforma a su chi narat s'Agentzia de is Doganas e Monopòlios, in Sardigna dogna annu passant per is slot machine unu miliardu e mesu de euro. Est a nai chi ònnia sardu ci ndi ponit milla eurus a s'annu. Est a nai ca seicentuencincanta piciocus de Igrèsias chi sufrint de dipendentza furant ònnia annu a sa familla tremila de eurus. Unu fenòmenu chi ndi trasinat atrus meda ma chi si podit curai agiudendi su malàdiu a ndi essiri de su stigma chi ddu acorrat in sa clandestinidadi i a imperai sa cultura de s'impignu, is baloris chi funt a s'imbressi de sa richesa fàcili de sa fortuna. Ma non bastat, is istitutzionis depint lassai de incasciai dinai de custa moda. Carbònia campiona de judo in Follonica, custas diris passadas ddoi fiant is campionaus italianus de judo, ddoi fiant finas is sardus de Carbònia a pigai parti asuta de is insignas de sa palestra Yama Arashi Dojo Club, innui s'allenat Federico Puxeddu, Alessandro Pirellas, sighius de su maistro Amos Muscheri. Puxeddu at bintu su tìtulu de campioni me sa categoria senior majoris de centu chilus, ghetendi a terra s'atru lotadori. Puxeddu at merèsciu finas sa medàllia E sa promovidura a sa cintura niedda, primu dan agonista Pirella at dèpiu batallai de prus in sa categoria cosa sua, sitantatres chilus, bintitres annus, su giòvunu at gherrau chene lassai pàsiu a s'aversanti, ma at iscutu contras a una farta de s'àrbitru. Rembursus, tempus mallu, undadas, buferas e lompit su rembursu po is dannus ocasionaus de su tempus mallu po is briventis de Carbònia. Su gastu pertocat is aundadas de su cuatru de su mesi de maju passau chi ant curpiu finas sa citadi de su carboni. Arremonaus sa citadi torrada a lutzina cun ludu e perdas a pitzus de s'asfaltu. Sa furia de s'àcua iat finas sderrutu murus de amparu meda E prenu is aposentus de is domus e de butegas. Ddoi at tempus finas a su trexi de custu mesi po presentai is domandas. S'avisu est apicau a che su Municìpiu e pertocat is chi ant sunfriu dannus graiosus po mori de is trevessuras. Gràtzias po scioberai Noas, si s'agradat, si torraus a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.